Aslinya nggak campur terigu. Dari ini Pak, saya sebenarnya saya juga nggak tahu kalau asal saya. Barangkali. Kalau ibu saya itu katanya ibu-ibu Pak. Saya juga suka ini Pak gitu. Ngomongnya lama kayak oprek dulu. Nah, begini deh ya. Berdasarkan laporan dan peraturan di kita ini, ya, apabila tetamu yang datang mari secara tiba-tiba, itu harus laporan 1 kali 24 jam. Apabila tidak laporan, dianggap Anda sebagai orang yang tidak. Ya. Belum sampai. Belum sampai habis. Jadi apabila orang yang datang mari tidak laporan, itu dinyatakan orang tidak baik. Oh, berarti saya orang baik dong? Ya, kalau emang laporan baik. Bayar, Pak? Ya, nggak usah. Ya, nggak usah. Saya mual muka bapak. Bapak komedi. Jangan deket. Jangan nyerombong atuh. Tuh. Dia sih tak nyerobot terus galak dia kan. Ini kan pemain bola nyerobot. Itu jadi Pak. Ah iya deh. Dia tinggal di sana. Administrasi apa? Yang sifatnya. Apa? Itu yang administrasi masalah. Oh itu nggak usah. Nggak ada Pak. Ini pada kasar kisih. Nggak usah. Saya bukan anti sogokan. Oh iya. Enggak, berdua aja. Yang lain nggak denger ini. Berdua aja ngobrol. Berarti lu kagak denger, budak deh lo. Ya. Apa yang ada laporan, tapi tolong ada di sini, disiplin yang tinggi. Ya. Jangan buang sampah sembarangan. Ya. Memang sudah peraturan kelurahan kamu buat begitu. Ya. Ya, Rio, kebetulan lu nggak tahu. Iya, saya lagi ada urusan. Bentar dong lah. Ya. Kebetulan cepetan. Ya, punya aja ya gitu. Ayo, ayo, ayo. Kenapa, Pak? Lagi ada tugas nih. Susah lu. Ini kenapa, Pak? Dek. Ya. Nyerobot lagi. Bisa kerjaan radio? Bisa, Pak. Ah, yang benar. Tapi saya nginepnya bisa lama dong di sini. Jangan lu nginep. Kalau perlu cari orang di sini, gue bantuin. Oh, bisa? Iya, yang penting. Bini bapak boleh? Begitu mah jangan, modalnya gede. Jadi lu dandanin. Hah? Lu dandanin. Udah dandan, kawinin. Kan orang biasanya kalau didandanin dikawinin. Iya, bunting punya anak. Perbaiki. Perbaiki, ya. Bisa di sini soal. Biar sampai selesai deh. Iya, ya. Di kampung nggak punya saudara lagi? Ah, banyak, Pak. Banyak. Ada berapa biji? Nggak ada bijinya, Pak. Ini salah ngomong dia. Aslinya mana, Dek? Aslinya nggak campur terigu. Dari ini Pak, saya sebenarnya saya juga nggak tahu kalau asal saya. Barangkali. Kalau ibu saya itu katanya ibu-ibu Pak. Saya juga suka ini Pak gitu. Ada ini Pak. Ada rekian saya menelpon. Oke. Dia di sini ada rekian. Oke Pak. Ini jadi businya nih Pak kotor nih. Hah? Businya. Busi? Iya. Kalau jalan apa nih? Obeng, bukannya biskuit. Obeng kantor gede-gede nggak punya obeng. Ini bisa. Ini rumahnya bisa apa kagak sih? Ya, ngegantengin muka bapak juga bingung. Sekali lagi gue garot ya. Jangan dong. Emang saya mandi. Nama lu aslinya Jejen aja gitu? Jejen, Jejen. Jejen sebetulnya nama. Jejen. Ah? Bapak lu siapa namanya? Bapak saya... Bapak maunya siapa bapak saya? Gimana kalau Jujun? Emang pas? Emang Jujun namanya? Jujun anaknya Jejen. Mamanya Jijin? Iya. Jadi gitu Pak. Agak sedikit ini nih Pak, kenapa nih? Sekolahnya sampai lulusan apa? Adek? Saya ambil ini sekolah setir mobil Pak. Saya. Setir mobil? Iya. Kok ini bisa andarin radio begini? Iya, wah kan di mobil ada radio juga sih. Colokin. Udah. Bisa kayaknya nih Pak. Coba deh colok. Kalau bisa. Iya. Ini dicolokinnya di mana ini Pak? Di hidung aja. Ini. Ya. Jadi di publik ini. Oh, belum Pak. Oh, Pak. Buat kamu yang ini Pak ada Pak. Ada. Tuh ada apa? Ini nyari barangnya. Ini Pak. Belum. Oh, terbalik. Lu kata bisa. Ya kan macam-macam tip. Tuh. Gimana Pak? Nah, kalau gitu, karena ini adik kelurahan mau ada rapat, ya. Lu kalau pulang dulu. Oh, sibuk kelurahan Pak. Cuma lu cepetan kerja di blok, cepetan. Nggak dikasih duit Pak. Sobat nagih lu. Enggak usah. Nggak usah. Emang siapa yang ngeluarin duit? Ngapain? Ngeluarin kancing. Oke. Nah, kapan-kapan gua kembali. Ya. Salam orang tuanya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, Nur. Udah ini, udah jarang. Ya, sesuai pengalaman makanya ini. Pentingnya pendidikan di sini, ya kan? Coba kalau nggak gara saya, nggak gara-gara gua, nggak beres menurut dia. Enggak, gua minta nanti ongkosnya sama Pak Lurah buat lelang. Habisnya berapa? Kira-kira? 97. Coba setel. Ini emang volumenya agak naik nih. Iya, tuh. Coba matiin. Matiin di mana? Matiinnya di mana? Matiinnya di kubur. Wah. Udah siap. Kayaknya ini ada yang rusak tadi, Pak. Terus ini sebetulnya nih cuman kabelnya aja lain jalur, Pak. Oh, nih. Mana yang betul ini? Ya, habisnya mau bagaimana sama saya juga. Iya. Saya sebetulnya kan jadi orang agak nganggur, Pak. Ya. Aduh, gue saya lupa, Pak. 97.500. Gedean ngibulnya, Mali. Dan ya, nggak apa-apa, nggak usah pakai bon ya. Saya bilang ya biasanya saya talangin dulu, saya nggak enak sama nggak enak sama Titin, udah kayak anak saya, Pak. Oh, betul. Ya, tapi yang dandanin bukan dia, Pak. Lah. Yang dandanin si Dede. Jadi maksudnya gini, Pak. Jadi maksudnya, kalau emang ini radio, ini cuman ini memang gelombangnya agak meningkat. Dede. Ini yang dandanin orang pendatang, Pak, bukannya dia. Tadi kan yang berantakin si Malik. Yang berantakinnya doang bisa, nyetelnya nggak bisa. Jadi nyetel ini siapa? Orang lain pendatang, Pak. Orang lain, Pak. Si Jejen mertua saya ke desa yang dandanin. Yang 97.000? Assalamualaikum. Pak, saya mau guru minta suratnya. Ayo. Di rumah ditanyain. Ayo. Gua tantang gua ke sono lu kemana lagi? Ayo. Ini siapa? Ini Pak. Pak Lurah. Pak Lurah. Ini yang dandanin radio dia. Yang dandanin dia nih, Pak. Ini orang mertua saya kalau ngomong nggak dipikirin lagi sih. Lu. Nih, yang ini dandanin kan kamu ya. Surat kan di rumah tadi pulang. Ditanyain kalau ini surat aja. Nah. Ini yang betulin radio ini adik nih. Dikit, Pak. Oh, iya. Ya, Pak. Mari juga bantu nggak? Ah? Ini bantu. Oh, godain saya tuh. Godain. Saya lagi betul radio diklik-klik, Pak. Itu lih. Ayo aja, Mali. Terus? Enggak, Pak. Kamu situ aja, Pak. Saya mau minta surat, Pak. Kasih surat. Surat. Coba dibikinin. Surat apa yang tadi laporan tuh? Tadi. Surat lapor. Berdiri. Ucap. Saya nginep sini, Pak. Saya nginep sini. Bentar. Oh, mau nginep di sini. Jangan, dia.